angting pipi. Lasi pini ason son, Lobonghat along ason son bang. Thambak abe la keche kebi atum bang tonon pek pen. Ma humaino monit bonai det abang ke. Isi abang ke me thupiklo pusi neli bang ke pudun nangkok ko. Athema alangliphan ason son ke Karbi Anglong CM. Escort do. Alang bodyguard do. Alangli ladak suntuk pen la rong aso atum lo. Alangli tam kechoho pon nangji aron ke bile ke. Inut Karbi Anglong CM pute. Alangliphan abang ke ko-an lo, chiklo jonthom nang, aphrang ta chiklo jonthom. Kenangchak nang, ta nangklem klem mo next abang ke nangphan gari ni. Nangthan nangchek podei puti keningje mati. Tangte itum Karbi atum langphadak ta. Bang athe ke chiklo jonthom ta langle, ilitum Karbi atum ke ningkan pho throk si lang de. Tuliram Ronghang pachor, kepachor bai ko-an lo ne tame. Pini Karbi Anglong asarpimar atum ta latum phudun tak along tin. Meeting ta malong. Khang non chek, khang non chek pute. Pini penang an atovar ke Karbi Anglong along, penang an adolong ke longlok meme, ba klem ke meme. Sitame lason ili Karbi atum ke vijun de. Lasi lahai ilitum aphan abang ke kachitherak kado de. Ili Karbi Anglong ke, Karbi Anglong CM henlo manpeng kethe me pu alam lo. Sitame ilitum do-an political party atum lo. Ba do-an Karbi akhei atum lo. Ba 26 constituency monit atum ke alangliphan ke kethek kere pusi manpeng pibomlo. Ta pini ason son abang ke Tuliram Ronghang det le kepho lile. Kematha damte di. Lalo. Itum Karbi akhei do-an aphan si nanglangrok lo. Lalo. Karbi Anglong CM aphan si mamuli la rong aso atum si khang non chek si gari pasuntuk si pachite warthai vepin lam keningjedun, lam kangtang keningjedun puke. Ili Karbi hijan aphan asonte pinap pinap dika hen pangthek dam tai ko he. Ba kumane netum aphan toi-et lipo. Lalo, net thuyat po. Aphan abang ke thangta thekthedet. Lake kechitherak. Pini ason son abang ke lake BJP along keklem atum chitherak nangji. Ba Karbi akhei atum an ke ilitum ke alangtum keklem ajoine si pini ketherak dun nangkok. Lason son iyot konasi dolang. Sitame Duarbagori along ke chingthur-olo pusi penang an social media along develop-olo pusi penang an social media along kachethak do. Tangte kopi apotsi pini therak nangkoklo? Laso therak nangkok abang ke alangli kepachobei pulo. Alangli kepachobei ke Karbi arat atum pachobei nai lo. Sitame bang akhei aphan pachobei ke ti velang sitame bang ponpet ke. Aphrang kevang ahut alangli bonaipo pulo, bonai pipedet laso pulo he. Laso pusi pini ati abang ke bang. Second ti abang ke alangliphan patherak duk le. Te Karbi Anglong along non konatsi develop piklo pu. Langbung langpet angsi dolong ave, kopusi Karbi Anglong along la ilitum Duarbagori along BJP klem abang atum develop piklo pu. Pi apot BJP klem atum amek ave lama. Alam ave lama, anung thong lama, vilongle lama. Je kon Duarbagori arat atum hangjo hanghai lo, tovar kehing lo, facility kave. Pi apot arjudun longle den ma BJP a leader atum. Duarbagori along. Pi apot thekdun longle den ma, amek si thekdun longle, amek ekdom avelaplo ma. Alam avelaplo ma keningjedunji aphan. Lasi lahai alam abang ke ilitum ke pini ason son abang ke. Alangliphan abang ke alang chitherak pik nangji. Inut a CM bole mamuli monit atum si khang non pes gari pasu. Ko-an ijot nanglang, lapen ako. Lalo. Ko-an si mo kevang jelang sitame alangliphan hadak arat atum ko pon lo respect pipo. Bang atum respect pidor de, Karbi atum respect pipo hu karvak. Hu karvak jut arvar jut. Nangli pachobei ko-an lo ne. Karbi akhei aphan pute chi-unpi. Police, SP, DC anta langri ding si do putente. Chono ante power avedet ke ante. Karbi akhei aphan cholo ma power, Karbi akhei aphan cholo ma. Alangli ding along do, SP tangho, DC tangho pon ta. Non ke avedet, lasi. Ladak abang ke chinidun melo. Tuliram Ronghang inut ke Karbi avi ave, Karbi aphu ta alok ave. Alam keningje si Karbi pu chotlo, aning angthin ke, Karbi aphan kachinghon ke ave, Karbi ajat abang si un chot. Lasi laso CM atum si mo next kepangni solang pute Karbi Anglong arat atum abang ke ilitum komantu tong kevir pone. Itum chematha un-e pin lo, tong deng sirkok lo. Nolo tong tong lang oi, APHLC atum keklem kedam along. Moses Rongpi IT cell aphan son son setame, ahem tam si. Chithok nangkangkep nangkevang. Inut bek hala Bihari atum, Bengali atum aphan. Ilitum aphan Karbi atum aphan ko-an nangpu-etlo. Hala amonit atum aphan theklo ma thekthe ke. Lam kangtang pen bonta pudun thekthe. Lasi lahai abang ke ilitum chini nangpo pini Karbi an ason son si pini gari kekhangdun pute pini ason social organization atum nangthurpakpo. Karbi Anglong along social organization atum an ke. Ba kaprek political party do alangtum a political party atum nangthurpakpo. Inut CM aphan la-an iyot CM pupo. Pini pilo chuvi thek latum aphan. Thangta thek ke. Komatlo tovar nangpengno pune pini Dhonsagar lo, MP Agarwal lo. Halatum si bali jopot dak keroipo. Jopot dak Sanggavi halatum si keroipo. Halatum si arlong keroipo. Nangtum chipunoi pu, si pu nangkok-i pulo. Pibot kedelo. Nangtum monit arlong nangroi ri ladak, pu kong. Nangtum monit si kong-i mana, sangti kepon lo pu. Pibot chinep nangte kede. Nangtum si nephan so nangkhangri pu lang ning siak nang ke. Kopi pu lahai, dumper khang nang thekthedet pusi punai. Pi pu lahai gari khang nang thekthedet pusi punai. Arlong gari khang nang thekthedet pusi punai. Konatlo ne tono, tono gati kepo. Tovar kehingno ladak tong hingno chot ma pu, Karbi Anglong hingno ne ma pu pukok. Anbuko along kono tovar kehingno. Lasi kepunai apot nang ya Dhonsagar aphan puno. MP Agarwal aphan puno pusi kepunai la. Nang ta ki, ingche kipu pasu dang tahai bang bole ke. A CM ma, a CM ma si, asahot ave arleng aphan chuncho. A CM ma si thekthe. Ingche konatsi pini BJP along dun tung thek la. Lasi ladak ke kechethe therak ke nangli pen neli. Ba Karbi Anglong arat atum si ketherak dun nang. Pini so. Lasi salam the pulo kivi bang therak re kelang dong te ketherak ko dong thai lo. Nang nang sa se neli pachini chalo. To, pardon. Chalo.